cuiko malalan di kakak ko ambo manampu jala rimbo kakak manampu jala rayo cubo laino manung bana sepandai-pandainya ambo sabodoh-bodohnya kakak kecadik jo kakak dari ambo pandapek kakak turun ke ambo tapi samantang pun ba itu kok tibo garak dari tuan itu nanti tak dari ambo menanti kita dari kakak itu nang keceknya nanti bo ambo menurut soal itu kato nanindak kambo banta dolei nanindak kambo banta kecek nanindak kambo soal itu bana katonya kini ambo barangke sajo tampu di kakak jalan ngadang ambo manampu rimbo rayo kok mati bana badan ambo luranan dalam nang kabusu itu bana katonya kini rasa kirimu dalam rimbo kini rasaki harimau dalam rimbo itu bana katonya kini dan bilang Sultan Asrul kini nyetampu rimbo nangadang Sultan Asrul dulu kita bilang lah nyetampu jalan nampasa basuh simpangnya lalui lah banyak keloknya tampunya dan coy itu nan Sultan Asrul indah lamunya di jalan besobok galanggang desa dan rami nah galanggang sadar rami bana nade netong nan Sultan kini anak di Sultan lerang Palembang tampak galanggang desa dan rami menurut kato ayat kontennya tuntui alemu pengetahuan yo karantau kece ayah kini basobok galanggang sadarami urang menyabuangnya nambahnya tulak batundo bulu ayam siri menjadi sarok balai gambila jadi tanah liat coy itu bana katonya kini urang menyabuang jo batue urang badadu jo bakoa itu batamu dalam naramiko indah urang menuntut kaji coy itu bana katoinya iko alemu kambo tuntut coy itu bana kato Sultan nyo ambil mula kapandaian bamain mula nangkanyo aja baraja main sakutiko lanyo aja di kawan di narami bekao pandainya kabadadu dadu puta sadang bajadi raso kalama pakan nasi maalun Sultan Asro tadi sekali main awak rang bari manang cukui kaduo maso itu teraso di Sultan pangalasan disangko kamanang ju dipasang piti abi-abi dipasang barang seluruhnya dibuka malah barang di tangan coy itu anak Sultan tadi sabuang salape hari patang si bonsu tak baradik lai si tuo tak bakakak lai tak kamanggeli yang lain ju itu bana katonya kini gundula sudah ditakoknya lah dipasang di mato anam manam tabu ditanam bagindo jalo ditanam anak katapian ionya pasang mato anam kamanggele kamatolimo disinan mabuk perhatian di
perhatian agak saja waktu itu anam-anam tabu ditanam anak simpan tigo letakkan di hati peti. Satu dipasang mato anam, satu manggelek mato limo, hati sultan ladek kandung. Tak sanang lalai. Barang abi piti latande dibuka pekain angkat tenyonyo bali diurang digalanggang pekainyo sangat mabana. Lanyo imbangi je piti banyak sekali taruhnya dibueknya nyecubo juo kabamain. Citu bana malaki ni burung diponcak kayu jati ulah disasok majo lampai. Ambung dikacak gundu mati bakoan nindak namu sang ampai detu enei. Ala licin barang seluruhnya barang abi badan tamanung mengaki kalapon nasi mencari makan sepinggan sehari. Mandejo bapak lata bayang apa membuat tangi dalam hati kok coiko mande para sayan kampung indah demai. Mungkin terjalang lai. Sedang sinan Sultan Asrul tadi kita bilang Sultan Asrul sedang di dalam rimbo juo. Besuo bukit lanyo daki, besuo lurah lanyo turuni. Ndak jale bukit nanyo daki, ndak tantu lurah nyo turuni. Ndak tahu di daerah langai detu enei. Sedang deinyo melawak katu itu dan bilang dan Sultan tadi sedang di dalam rimbo gadang. Ado pado suatu malam hari badaro darang siang lepanek kaki dek bajalan baru tadanga kuku ayam. Pepikir-pikir Sultan sama seorang kalau menurut katarangan orang tua-tua atau barito orang parimbo. Kalau latadanga kuku ayam tando nagari lana ampio katangai. Cuy tu bana nang kato Sultan bajalan yuonyo lambek-lambek sedang bajalan Sultan Asrul sesudah bunyi kuku ayam tadanga rang abang dari jauh. Abang lah baranti nyodangaken tadanga urang sadang siki balaso aye nyodangaken. Nyecalik bana kadak penkironyo batang aye ketik lanyo subarangi batang aye nyoturi urang nan sadang siki. Hari siang tibo dake rang tulu sadang siki di batu ampa putih. Liau nan sadang siki jadilah sudah liau kan siki mencalik kiri jo kanan memandang suuk jo kita. Lah tampak Sultan Asrul dek ranggae tu sinan batanyo orang tua tu ona kandung nan jolong datang na.
Apa mukasui iyong dalam hati apa taraga diang kini kampung sejauh ko indak tabado do iyong gadarimbo ko alang-alang iyong indak timpu basararanda ko indak ado mukasui suten indak talo karimbo na ko na Sinan menjawab maso itu dangakan bana malah kini dangakan bana dipak gae tumpak ke badan diri ambo soalnya ambo tibo desiko iyo gadang mukasui ambo memang ada tujuan dari rumah mendatangi gae kamari ambo kamanunti alemu kabatinan sabab diaya kontan ambo kotak tabao pandape nangak sole ndak boleh balik ke nagari cuy tu bana kasantiangnya diaya ambo soal itu yang ejana ragu iko ado pandape nakagae barikan tapi cucalik diang dak ulu tungke pegang tungke nang karamat iko karamat tungke iko kok nyampang besok ang baparang atau bacaka jawaban solain rambakan tungke kamu ko pancongkan katana sakuliliang menurut iyong enam biasonyo karamat tungke iyong kok dicubo untuk pembaka bisa wana dipagapi yang sakuliliang rumang cambui rumah ngirimbuang cambui rimbo tabaka wa itu wana karamat tungke sana ngati sultan tangadi di kandung Lesana ngati sultan mandangakato dari gae tadi ko iyo tungke karamat gae ambo melaba budi bayi lo kabake gae kok gae laba budi bayi bana gae menyaran tungke kabake ambo tarimo lo ame sapeti kete iko ganti baso basi kito menjawab di sinan malah sultan tadi mandangakato caro itu gae bakato sambil gala ona kandung sultan baru datang usang batanam budi bayi yang baola barang nang jinyang kini usa kagae ang sarakan iko nang kato malah gae tadi o gae dangakan bana iko pitua dari le gae yu nanambo tarimo saja dahulu sampai kini kalau orang babu dibayi jasonyo tatap kita balik kotak bana gaek tabalik kini kemudian menunggu juru rancak kini guno gaek ambo balik kini cuy ko diang buyung latakkan ame tu kini iyo kubuatkan di dake batu ampa putih itu bana kato gae tu kok nyampang besok taraga ang di barang tu japui balik jo peti nyoba lo pulang balik ke kampung buyung itu bana kecil gae tu lanyo kubuatkan di sultan asre tadi kato sampai sin la dape barang ke sultan balik pulang indak tanggung sanang hatinya dahulu pulang badan bola dituju kampung halaman dituju kampung jailaman di nyorantang langka dua langka cukui ketigo nyorantang panjang kain cawa panjang sambil lapuk tajero lah di barando dari jauh ambil di jalan jauh basar hampir jauh tando hampir tibo lagi nila tibo di korong kampung batamu sekali jo ayahnya tanpa ayah waktu itu sanang hati na sultan Asril awak bana dulu malapur pulang kakaknya antadi mah turun
sekali ayahnya dari rumah, tiba di laman ayah kandung tadi lo pegang padang nan saleh. Oh buyong nan sultan balik dari rantau, buyong kan pulang ambo suruh mencari pandapek, lah tiba di korong kampung, tentulah santiang buyong kini. Tantu yo ambo kamau uji, ko tak dimakan nyong dibasi, ko tak talo ambo mamancung tanu karaman badan sultan anak kandung. Sadang dia ya konteninyo kato sampai ayah latibo dia laman lo paca-paca langkah tigo lo elo suri bapak tanam jambu-jambu kan lo coba siang tapi garis di lagaraman nyo labirang ayah sakutiko maalun ayah kok nyoberang biala ayah ketek badan tapi merah matonyo bantu sago sungsung bulu bantu saga nai ampat mula kata lingo la kata singkong karuntung yang talajang hati na balado ang dempa bunta yung bayang-bayang wak dempa singke umudu ya wak dempa sira pucuk niru ba itu bana kecil liu mencali ayah sadang berang sadang memaca maca langka mamana sultan asr ampunlah ambo dia kandung kok pandapek manan pelang nyo malawa katu dulu bisa juo ambo cuboken kok pandapek manan lawan katibo bisa ambo kaoken tetapi de ayah kama mancung indak bisa ambo tantan kini minta ampun ambo dia ayah lu bisa pandapek dicobai pakato di sini naya konteninyo nak kandung nan sultan asre kok tungke nang bawa dari rantau tungke di rumah yang elo-elo kanak bapera yang ujung tungke bisang bari pakai perak kanak bame ujung tungke bisang bari di rumahku kok itu bentuknya tungke santong pintu rancak dari itu kini cuy ko diang buyong kok tak pandapek nang bawa rancak bajalan kini anak kandung angkaranto yang ambo suruh indak mencari barang na banyak ndak ka mencari kekayaan ndak ka mencari ringgit jo rupiah alemu na nambo sucari kota ado alemu kabati na nagari janang jajak ju bilang di sini malah kini mencari ayah berang-berang takwi telabia sultan tadi barangke balik dari kampung dibilang mande kanung sultan si bonsu bana nambah balik sanang mande dari ate anjung mencari anak lah pulang kini anak kapai merantau pulau balik melambaikan tangan kapai meratok putih ate anjung sadang menangi di anjung paranginan onde nak kandung si biren tulang ubek jari pelak redama ubek litak pulang bajalan si dingin tanpa di kapalo kini yang nak kamarantau 2 kali negari tak kata jajak dolei
Hari nanindak mula kata jaja itu bana katanya kini dan bilang bana maso itu indak guna dirantang lamo indak to bilang lamo lai. Sadang mula di Sultan tadi barangke jo Sultan Asril dalam bek lamo di jalan jauh besarang ampie jo tando ampie tibo lakini nya tuju tan lebar nya tampu rimbo nang gadang. Lanyo tampu rimbo nang gadang manangi jo sepanjang jalan ba ibu-ibu maso itu indak tanggung ba ibu-ibu indak tabado ibu hati kabar cari panjang jo nagari co itu bana kecek Sultan. Tibo di dalam rimbo gadang bertamu balik jo gaet tadi satu tampak Sultan babalik sinan tasiro darah gaet onak kandung Sultan datang manga kamari Sultan balik apa kok salah karanonya. Aku sabab nak karanonyo cuba bilangkan bake gae nak samo sanang dalam hati nak sajuk dikiro-kiro cuy itu bana katoinya. Menjawab di sinan malah kini-kini onde gae dangakan bana mangko babalik lah badan ambo mangko kamari le ambo balik ado basabab gae bakarano nantungke nang gae bari tadi lain bocubun tibo di kampung. Ambo cubukan mula kepado ayah tumpak kepado ayah kandung indak dimakannya di malelo indak taluk do dimakan basi indak taluk dimakan ditungkik nan sabu aku bakato sinan gaet tadi batanyo gaet ke Sultan siabana nan bapak Sultan siabana nan ayah Sultan kato sampai semaso itu. Ogai dangakan bana nambah namo Sultan Palembang kamanakan Sultan Rajo Bujang anak diputi lindung bulan anak tuangku Rajo Tuo itu nanaya konta nambo tasabui Sultan Palembang mengaca gaek mandangan nak kandung dangakan bana basabok gaek tarak diri boko takwi kaba apa lanak kandung Sultan laju deyang katanya kini ciko malah digaek biar ambo minta jo terima kasih ambo ambil barang babali ambo barang kek dari siko kini ciko malah digaek ambo cari jo panapek nangak soleh sama laki batamu ambo cang hari mandanga kato dari gaek kini cuiko di nak kandung luak nak kato buyon tadi itulah kato sabananyo gaek lape jo hati suci serato muko najani kok sampai nak Sultan ke kampung jangan dibilang bake ayah baso gaek tarak diisi. Kona
kini dan bilang sama so itu indak guno dirantang lamu indak to bilang lamu bana tumpak kapado sultan tadi barangke dari dake gae bajalan dirimbo gadang lah dirantang langkah panjang lah diayun letang na lanjut nanco itu sultan asrilku nanda bilang nan sultan asril basuo bukti lakanyo daki basuo luka lakanyo turun aga inyo bajalan kini litak lima bisa baranti litak badan duduk di jalan rimbo nang gadang kaditampu ndak tantu namo rimbonyo ndak jale namo gunungnya coy itu bana malakini dak lambe lamo di jalan indak kakito rantang lamo kita bilangkan sultan asril nyelayokan pandang na jauh tukikan pandang na nampi la tampak jalannya na rancak jalan basimpang 20 sasimpang jalan masuk rimbo sasimpang jalan kanan gadang ba itu bana malakini sadang mencalik jalan melintih pareman 2 orang nambah 2 pareman tadi nan seorang mengapi ayam nan seorang menjinjang taruh sanang sekali hati sultan galanggang di makona rami di galanggang di makona rami itu bana katonya kini dan etongkan bana maalun na sultan asril langsung batanyo ka orang lalu o sobat na samo tibu o kawan na samo datang ambo batanyo bake kawan simak kato dangakan buni galanggang di masa dan rami kok sobat membawa ayam 100 menjinjang taruh galanggang di masa dan rami kawan menjawab bisinan pareman nambah 2 indak sultan mandapek kabah baso galanggang sadarami lai tahu sultan di kampungku iko daerah Rajo Dewa nang kakawin molale kini tapi jodohnya balunado jo itu bana katonya kini banamo andun kamaria o adik dek liau Rajo Dewa sedang mencari jodoh bana mandanga kato caro itu o kawan badu kini lebuli ambo manompang menjawab o inyo kaduonyo o sobat nangkapai kini kok manompang yo tak bisa badan kami ndak tabau dolei sultan ka kami dukung itu bana katonya kini baalo kama jolang sultan sedangkan kami sadang lita baru galak nan sultan asril ko ambo pai nan jo kawan indak bajolang jo badukung indak manompang ate punggung ko ambo manurui di balakang atau mair yang di sampingnya samo bajalan kaki kita coy itu lebana kato sultan menjawab kawan nambah 2 kole kasamo pai sajo lagi to samo bajalan bajalan ni nyobadu dirantang langkah panjang labu ketek siku basiku pudiang ame bati bajalan tuan samo tinggi jonan sanjay si sanjay anak rangku pandai bana maayu letang tagajay nasi desu tampak galaknya orang nanilang kok dia bilangkan bana dan etong sama so itu dek lah jauh inyo bajalan
batigo samoka jalan ndak jauh daripada itu tampaklah orang sadarami. Tampaklah orang sadarami ma'aluninyo maso itu tumpak kapado badannya kini lada bilang-bilangkan bana rupo galanggang sadarami tulak batundo bulu ayam. Sirilah jadi sarok balik galanggang pencari jodoh nangka jodohnya andun kamaria balun jodoh apela di kandun